Jao, Hofbal 2025, de kop is d'raaf. Veer meuge los. En nog hiel efkes en dan weite weej aan welke persoen det moeie stadszilver kump te hange en wae weej straks hoegheid meuge neume de kómmende 2,5, 3 waeke. Geer höb 't vas al gezeen, veer höbbe ein prachtig nie decor. Geïnspireerd op ós thema meziek. Es geer efkes nao bove kiek, höb geer mesjien ouch al gezeen det d'r ouch get hiel sjoens hink. En net zoe sjoen wie det geer d'r allemaol vandaag oetzuut. De Hofkapel achter mich, die zit langzaam klaor. En det wil mer ein ding beteikene. Det d'r achter in de zaal de meis wichtige hiere van de kómmende periode klaorstaon. Ik höb 't natuurlik euver Vors Joeccius d'n Elfde en ziene Wieze Raod van Elf. Leef Jocusse en allerleefste Jocussinne. Van herte welkom hie in ózzen eige hoonderstal. D'n daag nao Valentijnsdaag is dit jaor mesjien waal de wichtigste daag van gans 't vastelaovesjaor, namelik d'n daag det weej weer ein hofbal höbbe, waarin weej straks de stadsprins en zien adjudante aan uch gaon veurstelle. En wat zeet geej d'r allemaol fantastisch oet! Aan 't begin van dezen aovend zien d'r ein aantal minse die gans speciaal welkom geheite waere. En det is op de allerierste plaats is det de gouverneur, ózze gouverneur van de provincie Limburg, nemes minder as d'n hier Emile Roemer en echtgenote. Wat fijn det geej d'r ziet. En hae is neet allein vanoet Mestreech aafgereis deze kant oet, maar ouk met inkele gedeputeerde, te weite d'n hier Stefan Satijn, Leon Vossen en Eliane Demoulin-Snijders. Van herte welkom. Vanoet 't college van burgemeister en wethalders van de gemeinte Venlo heit ik welkom d'n hier Tom Verhaag en d'n hier Erwin Boom. Fijn det geej d'r ziet. En dan ein hiel speciaal welkom veur de staatssecretaris van Funderend Onderwies en Emancipatie, mevrouw Mariëlle Paul. Fijn det u hier bent. En zeej is neet allein hie naotoe gekómme. Zeej is hie ónder begeleiding van nemes minder as de waarnemend burgemeister van de gemeinte Wijdemeren, oftewel d'n hier Mark Verheijen. En dan ein recht herzliches Willkommen an den Präsidenten der jubilierenden Prinzengarde der Stadt Krefeld, Herr Christian Kosmann und Begleitung. Ein herzliches Willkommen. En dan maag ik natuurlik neet vergaete dit jaor um ouk welkom te heite 't aanstaonde boerebroelofsgezelschap, 't boerebroelofspaar van de Herfshane. En det is nemes minder as JD en Stan. Dan heit ik natuurlik welkom alle ald-vorste, ald-prinse en ald-adjudante, de vrinde van Jocus, de sponsore en alle donateurs. Oftewel, leef Jocusse, Jocussinne, fijn det geej d'r allemaol ziet. Wie gezag, vanaovend is d'n aovend wo ederein al hiel erg lang nao haet oetgekeke. Ik in eder geval. Want weej gaon namelik vanaovend bekindmake wae de nieje stadsprins geit waere. En d'r zien väöl name róndgegaon. En ik belaof uch, ederein dae geraojd haet, dank uch waal. Maar ik gaon uch vanaovend verrasse. En um det te gaon doon, wil ik vraoge um ein klein bietje plaats te gaon make op de bühne. Hiere van de Raod. En dan wil ik vraoge in de zaal um absolute stilte, want noe geit 't gebeure wo geej vanaovend veur ziet gekómme. Music was my first love, and it would be my last. Music of the future and music of the past. 't Dreespan 2025 zien drie compleet verschillende persoeëne. Mer tegeliekertied zien ze al hiel lange tied bevrind. Door diek en dun. 't Veult wie femilie. Ze höbbe 'n gezamelike passie veur Venlo, veur vastelaovend, veur 't Bourgondische laeve en veur sport. Adjudant ein. Adjudant ein is gebore op Prinskesdaag. En hae haet van kleins aaf aan de vastelaovend mit de paplepel ingegaeve gekrege. En daobie waas zien vader degene dae häöm alles kós vertèlle euver Jocus. Hae is altied ein ech feesnummer gewaes. En det is 'r nog steeds. En wie kin det ouch anders mit eine kroegbaas en kastelein es zienen opa. Hae studeerde zelf oeits in Haarlem en is óngertösse oetgegreujd tot eine specialis in de logistiek. Hae reis d'rveur de ganse wereld rónd en hae wilt altied noer van fijnste. Ziene grutste wins is deze vastelaovend alle Venlonere eine lach op 't gezich te tovere. Alzoe, adjudant ein. Adjudant twieë is zelf de zoon van eine gardis. Hae is eine gruutse vader en femilieman. Hae hilt van kaoke en van lekkere wienkes. Oeits werkde hae bie de loco. En det is ouch precies de plek wo hae de leefde van zien laeve haet óntmoet. Hae is eine getalenteerde veurzitter en eine vereinigingsman. Zien roots ligke aan de zuudflank van 't ónmaetelike Jocusriek. Vanaovend viert hae zien eige feesje. Alzoe, adjudant twieë. De Hoegheid 2025 is eine getalenteerde man dae cello speulde in ein symfonieorkes. Hae waas ouch oeits al adjudant. Hae is gebore en getoge in Venlo. En óndanks det zien talente 'm boete zien geleefde Venlo lokde, bleef hae trouw aan de stad van lol en plezeer. Hae hilt van 't gooje laeve en is eine meister van 't gesproke, geschreve en gezónge woord. Hae zet gaer de blunke boete. Hae is baas hockey bie Delta Venlo. Passie Speule, Venlose Revue, Boermans Theater, Toneelgroep Mestreech, Tent van Bel en Jocus Bühn. Gruuts presenteer ich uch 't dreespan 2025, Prins Robert d'n Ierste en de adjudante Max en Martijn. Dao is 'r dan, dao is 'r dan, dao is de nuuje prins. Dao is 'r dan, dao is 'r dan, precies wie ich mich wins. Noe huurs se 'm in de ganse stad. Och, wat 'ne leuke prins, det is ózze nuuje prins. Noe huurs se 'm in de ganse stad. Zoe'n gooje höbbe weej nog noeits gehad. Dao is 'r dan, dao is 'r dan, dao is de nuuje prins. Dao is 'r dan, dao is 'r dan, precies wie ich mich wins. Noe huurs se 'm in de ganse stad. Och, wat 'ne leuke mins, det is ózze nuuje prins. Noe huurs se 'm in de ganse stad. Zoe'n gooje höbbe weej nog noeits gehad. Dao is 'r dan, dao is 'r dan, dao is de nuuje prins. Dao is 'r dan, dao is 'r dan, precies wie ich mich wins. Noe huurs se 'm in de ganse stad. Och, wat 'ne leuke mins, det is ózze nuuje prins. Noe huurs se 'm in de ganse stad. Zoe'n gooje höbbe weej nog noeits gehad. Ich doon jao mit vastelaovend, luid hiel Venlo deze wins. 't Höb al waeke van te veure, gaef ós eine nuuje prins. Dae ós Venlo kint regere op zien eige stool meneer. En dae drie daag lank de baas is en ein stedje van plezeer. Prins Carnaval, Prins Carnaval is de leukste vent in de hiele tent. Prins Carnaval, Prins Carnaval is de baas in Jocus Hoonderstal. Euveral wo meziek is of wo mer gezónge wuurt, is de prins mit zienen aanhang ónversjillig welke buurt. As de bel van Jocus klingelt, is det 't attentiesein. Want de prins, dae is in aantoch en dan zinge v'r dit refrein. Prins Carnaval, Prins Carnaval is de leukste vent in de hiele tent. Prins Carnaval, Prins Carnaval is de baas in Jocus Hoonderstal. Prins Carnaval, Prins Carnaval is de leukste vent in de hiele tent. Prins Carnaval, Prins Carnaval is de baas in Jocus Hoonderstal. Prins Carnaval, Prins Carnaval is de leukste vent in de hiele tent. Prins Carnaval, Prins Carnaval is de baas in Jocus Hoonderstal. Jao, leef Jocus en Jocusinne. Hie staon drie Venlose hiere staon veur uch. Mer det is natuurlik nog gein dreespan. Mer dao gaon v'r hiel snel ein dreespan van make, zoedet dalik d'n hoegheid zien ierste reactie aan de Venlonere, aan de Jocus en de Jocusinne kin richte. En daoveur gaon ich iers 't stadszilver umhange bie deze hoegheid. Mer allein mit 't stadszilver zien dees hiere d'r nog neet. Dao huurt natuurlik eine mantel bie. Eine mantel dae eur de kómmende 17 daag geit besjerme taenge de kelt en taenge de raege, zoedet ze oeteindelik ouch lekker werm blieve en de wermte van de Venlonaere moge veule. En waat maak eine Jocusprins en adjudante nou Jocusprins en adjudante? Det is natuurlik die moeie en unieke Jocusmuts die d'rbie huurt. En neem van mich aan, dit dreespan haet väöl zörg besteed aan 't ontwerp van die muts. 't Is ein zeldzaam moeie Jocusmuts die ich höb ontworpe. En ich bin d'r gruuets op det ich uch die gaon opzètte. Jao, en dan dinke we, jao, ze zien compleet. Nae, ze zien nog neet compleet. Want d'r huurt bie ein unieke scepter. Die speciaal veur eur is gemaak, oet Venloos holt gesneje. De scepter es symbool van de mach euver 't Jocusriek. Hoegheid. Jao, dan zien ze compleet. En hie veur uch steit 't dreespan 2025. Ózzen eige stadsprins, prins Robert d'n Ierste. En hoegheid, Venlo hink aan uch lippe. Geer wilt geer óngetwiefeld ein paar hiele wieze wäörd tot de Jocus en Jocusinne richte. Danke, vors Joeccius d'n Elfde. Waat is dit moei. Dit is óngeluifelik moei en eindelik meuge we 't zègke. Nao 154 daag zwiege, hie steit 't nieje dreespan van Jocus. Leef Jocusse en leef Jocusinne, d'r zien gewoen momente in dien laeve det gewoen alles verandert. En dit is zo'n moment. Det dien hert sneller geit kloppe. En ik kin nog eigelik gaar neet vertèlle waat ik noe allemaol veul. Det is te väöl. En waat ik waal weit, is det ik gruuets bin det ik hie mit mien gooje vrinde Max en Martijn op 't podium meug staon as 't nieje dreespan van Jocus. Same mit femilie en vrinde dao bove. Femilie en hiel väöl vrinde hie in de zaal. Mer eigelik wille weej mit ederein in Venlo de vastelaovend gaon viere vanoet de tiene. En dan maak 't niks oet wo des se vanaaf kums. Dan maak 't niks oet welke taal des se spriks. Dan maak 't niks oet wie des se d'roet zuus. En bovenal, dan maak 't niks oet wae d'r neve dich steit en wae d'r van dich helt. Want det is de betouvering van de vastelaovend, det bringk ós allemaol same. Dus of se det noe viers mit vrinde, mit femilie of vreemde luuj, idderein duit mei op d'n hertslaag van de Venlose vastelaovend. En ik haop det idderein mei wil doon. Det d'n hertslaag neet allein in Venlo is te hure, maar wied daoboete. Aan de andere kant van de brök, aan de andere kant van 't viaduc, in Mestreech en zelfs in Kölle. Leef Jocus'en en Jocusinne, open och hert, laot och hure, de vastelaovend is noe begós. Ja, en bie ein dreejspan, dao huurt natuurlik ouk normaal gesproke de dames van 't dreejspan bie. Maar noe wil ik vraoge um de dame van 't dreejspan nao bove te vraoge. Vivian en de kinder, kom d'rbie. En dan kómme de kindjes hier. En gaeft die ins ein hiel groeat applaus. En dan is 't mich ein biezónder groeate ier um eine moeie ruker, eine moeie boes blome oet te reike aan Vivian. Wat hes dich det fantastisch moei gedaon. Ja, dan wil ik aan d'n hier ceremoniemeister vraoge um ein ierste driedubbele viefklap, ein staonde driedubbele viefklap, maar det spreek vanzelf, oet te bringe op Venloos Vastelaovesgezelschap Jocus. Op deze ongeluifelik moeie hofbal die 't geit waere, maar bovenal op 't dreejspan 2025 met in häör midde, of in häör midde wat het, 't dreejspan met de stadsprins, prins Robert d'n Ierste en de adjudante Martijn en Max. Ceremoniemeister. Op bevel van vors Joeccius d'n Elfde bring ik oet ein driedubbele viefklap. Dames en hiere, hallekie dallekie dee, Bloemetje Bouten is hie. Op de twieë kwante adjudante en det ze de vastelaovend veur moge gaon. En misschien net zo kwant as veurig jaor. Let op, dao gaon we weer. Ein, twieë, drie. En dan wins ik och vanaovend ein ongeluifelik moeie hofbal. En dan verklaor ik bie deze d'n hofbal veur geopend. Zoe'n stad, zoe besteit d'r maar ein. Net zoe'n sjoen stadhoes. Vloddergas vinds se bie ós maar allein. Wo aan ós moes. Inge streutjes gen rekende luuj. Vleisstraotjes, zolde zijn vrie as revue. Bie ós cafés, die zien op present. Dit is zoe'n patent. Venlo, stedje van alle plezeer. Dich kan ik toch noeits vergete. Bin ik in de vreemde, dink ik altied weer. Gen stad kan met Venlo mete. Door te kunne leve met al wat ik leef. Door te kunne leve met mien hert en ding. Venlo, stedje van alle plezeer. Aan dich dink ik altied weer. Speulde wie vreuger met stuiters of bal in ein stille straot. Blauwtjes beloerde ós dan euveral. Ein ós kattekwaod. Dök hiel moeders ós veur de stadhoes. Eine van ós had weer wat oetgespoes. Speulend met dop had ze pech op 't mes. Ruutje geflets. Venlo, stedje van alle plezeer. Dich kan ik toch niks vergaete.